cassette. Bueno, hay que llevarlo, eso hay que llevarlo para analizar, a ver qué... Tienen algo acá, sí, están escritos. Hay alguna radio acá en Guadalcalle, ¿no? Y Radio Puerto Sauce debe tener equipo para escuchar esto, sí. Yo lo conozco a la gente. Ah, bueno, está. Sí. Pero el periodista ese rompehuevos, ¿sí? En la vuelta, ese que lo mandaron de allá, de las alturas del ministerio. Pero sí, debe andar por ahí. No sé, debe andar por ahí. Bueno, que no se entere de esto. ¿No? Eso es asunto nuestro, de la policía. Porque el periodista es periodista y no tiene nada que ver con la policía. Además no me gusta nada ese tipo. Sí, señor. ¿Y la mujer qué pasó con la mujer? Se le escapó a García, le pegó un empujón y salió corriendo. García la fue a buscar. García no ha vuelto. Pero García, ¿cuál es García? ¿El veterano es el de la oficina? García, sí. También tiene no sé cuántos años. ¿Cómo van a poner? ¿No tienen otro milico para tratar de hacer las cosas? No. ¿Qué va a hacer? Tenemos a García. Nos tenemos que conformar con eso. Ya está. Cuando vaya a Montevideo voy a ver si les proporciono a alguien más, porque si no, esto es un desastre. Yo decía cuando llegué acá, ¿por qué tenía que venir yo? ¿Por qué? El tema de las fotos, ¿te acuerdas? El tema de las fotos, que no sé qué, no aparecían nunca tampoco. Bueno, ahora, ese tema fue Montevideo, no fue Juan Lacase. Ahora tenemos una sospechosa y se le escapa. ¿Cómo se le escapa una sospechosa? No puede ser. ¿Cómo la tenían? Pero García es oficinista. Pero tiene que tener alguna instrucción también. Pero además no se le puede escapar acá en el bosque. El hombre tendría que haber agarrado, tendría que haber vuelto ya. Sí, ¿ya cuánto hace que se fue? No sé, hace rato. ¿No ver que salía a buscarlo a él también? A ver que buscar a García también. ¡Pablo! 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 ¡Es Pablo! ¡Pablo! ¡Pablo! No lo va a seguir. Yo ahí no entro. Usted vaya. Pero estoy con la evidencia, inspector. No lo va a seguir. ¡Vamos! ¿Usted qué hace acá? ¿Y usted qué hace acá? Lo mismo que usted, supongo, en la búsqueda. Lo mismo que yo. No. ¿No? No. Ustedes hacen otras cosas acá. ¿Así? ¿Qué cosas hacemos? Yo quiero saber una cosa. ¿Qué influencia tiene usted ahora que estamos los dos solos? Ajá. ¿Qué influencia tiene usted en el misterio? Total, absoluta. Porque Extraño. usted es un civil, escúcheme, civil, Sí, y no tiene por qué tener ningún cargo de policía. ya lo tengo. Soy plenipotenciario del Departamento de Investigaciones Ocultas. ¿Se olvidó? O sea que usted está por encima de mi autoridad. Por supuesto. Por encima de su autoridad. ¿Y qué es eso de Pablo? ¿A quién estaba buscando usted? Hasta que no lo tenga claro del ministro, de boca del ministro. ¿Qué ministro? ¿Qué ministro? El ministro ahora soy yo. Ministro, jefe, director, presidente del DIO y todo. Y le voy a ser muy claro, frente a frente, como debe ser, como un hombre. Usted hace lo que yo quiero, lo que yo digo, me lustra los zapatos, o si no, queda sumariado y afuera. Esas cosas no me asustan, ¿Está muy seguro de lo que está diciendo? muy seguro, no me asustan. El arma
no me asusta su placa, es lo que yo quiero y lo que yo digo, ¿sabe? Ha cambiado todo ahora. ¿Qué le va a decir usted a su familia cuando quede sin el puesto de trabajo? Hay que cuidar a la familia, ¿sabe? Porque estamos viviendo tiempos muy oscuros. Y no me importa que el cameraman me esté filmando, porque le aseguro que cuando vaya a ver las imágenes, nada se va a ver. Pregúntese por qué. Es que lo salvó fue el cameraman. Si no estuvieras vos, este ya estaba bajo tierra. Inténtelo. Mire, hagamos un trato. Yo sigo caminando. Y usted me dispara 3 veces. Y nos vemos al final de la recta. Sus balas no me hacen nada. ¿No se ha dado cuenta aún? Soy el peor de todos los miedos. Preocúpese ahora por llamar a su casa. A ver si todos están bien. Como le dije, estamos viviendo tiempos muy difíciles. Y yo soy lo peor que hay en este mundo. Y fuera de él. El diablo está de rodillas pidiéndole perdón a Dios. ¿Me entendió? Siga con su búsqueda, Pablo. ¿Qué Pablo? ¿Dónde está Pablo? Pobrecito el chiquirín, perdido. Siga su búsqueda. Veo que con usted no se puede seguir hablando. Es un hombre insensato. Y tú, más vale que sigas tu camino y te dediques a predicador, hijo mío, porque tu destino puede ser nefasto. Hasta la vista, querido ex inspector Benítez. Este hijo de puta lo mato. ¡No! ¡Alto, te disparo! ¡Benítez, soy yo! ¿Qué haces? ¡Benítez! ¡Soy yo! ¿Qué haces? Seguime. Oh, ¿hay alguien pasó ahí? ¿Oíste? ¿Hay alguien? Sí, sí. Oh, vámonos acá, vos. Como vos. Bueno, usted está nervioso, ¿qué quiere que haga? Cuidado, no se caiga ahí. Va. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos. Yo me voy a la mierda. Voy a la mierda. Esta gente que vino de Montevideo vino como diciendo, acá está, ¿no ven? Es esto, aquello, y están más perdidos que nosotros. Sí. Es más, me amargan la vida, me confunden de una manera, me dice, de repente el investigador este me dice cada disparate. Claro, pero yo lo que veo es que estás todo el tiempo, son las 24 horas, hasta el baño fuiste con todos los papeles. Ya te está afectando psicológicamente, te está haciendo mal a vos. Error, los datos son un disparate. Están todos desaparecidos hace 10 años, 15, 20 años. Pero sí, yo entiendo todo esto, entiendo que la situación la está llevando mucho más allá. Ya no es tu trabajo, ya está entrando en la vida. No, llegó. Es mi trabajo. Es mi trabajo, me está llevando la vida, sí. Sí, es lo que te digo. Pero es mi trabajo. Te está haciendo, pero lo está llevando más allá, lo está trayendo a la casa. Ya no lo dejas en el trabajo, ya te está llevando demasiado. ¿Vos sabés que me está enloqueciendo esto? Es lo que te estoy diciendo, lo estoy notando, por eso te lo digo. Me doy cuenta, o sea, lo peor del caso es que me doy cuenta de que estoy perdiendo la razón. Sí. Me doy cuenta de que no puede ser. Lo que veo, lo que digo, sí. Lo que hago. Exactamente, es lo que quiero que llegues a entender. Lo que he aceptado, un poquito. las condiciones que
que me han impuesto y las he aceptado. Cosa que nunca, así, nunca me interesó el puesto de comisario y nada por el estilo, nunca peleé por él, nunca me lo dieron. La maldita rodilla, está fenómeno. Pero me mata. Ya no. Yo cerraba la puerta, ya está, se terminaba.